Ano mo ba yan, Ashley? Dala-dala mo ba yan? Bata. Adi. Hoy, time na yan. Out na. Alaban si Jerain. Patay si Jerain. Ayun ni Jerain, no? Hindi na natutulog eh. Oh. Ay, kalaban yan. Abe, bunso. Wala na, nagtago na. Time na yung kalaban mo, malis na. Oh, ang galing ni Jerain, no? Ang galing ni Jerain. Bili mo, Ashley, bili mo yan, para matay yun, ha? Tantua, oh. Tantua si Jerain. Tantua si Jerain. Kasari mo, kulon. Kasari mo, kasari mo. Please. Oh, yan na, guguluhin ka ni Kulot. Please, pamadid na yan.